Kusutwa kirisimi ase namba enoti sano na ibere ye maisato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, Ubwansu, Bwomogusi. Omwanchi mulia bigeta seni kia Ndizi TV nebiro binde naende na kwaliganiri asemesa ya mangana maya elinde ngomanye nare yenyareko bakako kolekana kora chingongo chensi inye chinsi henda gutubwatia ase chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na boiga asensemo ya YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwitira www.ndizitv.or.ke omwanchi mulia ngo irali bageri abene go kwaliganira lindo ikaranso ike ngomanye amange chinga kitoroche obomo bwazimio la umoja wanyereko abugwika bwesiwe kigambero mayaga yogo tuguterare amachibu yekirogo kyoborai bwense boigo chinga kitoroche kampuni yobonchorere ya Twiga yanyarako bakego saganwa emambi ya lero kulendo mwanchu muligeria tobasakosika tobasakonyegera ngwira nanda segekegeke ngomanye amange. Eretariane Frida Kerubo na sechinsemo chibiorokerelio nigo tochikonyako tokubwatiranere Joshua Auta hingo chaka kegima omwanchi mulieni gongo chakera county ya Kisii ase omo MCA omochore we ward ya Witangare oyomo okoro kwa Thomas Obare nigo asabire abamenyi benseme yo kogenderana emirimo yabo magega yobochori obonene gokorekana kurendeka gukwana na barabo niganyara ko bakako baenekeri na chiguikerani alianyata ko bagakori eira chingaki alikorigia Gekyo. Thomas Obare Nyabaro MCA elect of Witangare ndagete gwakera abantu baminto ba Witangare mbiamono asobochori bakorete nande mbae pongezi asengenjo ya amani banyarire gokipa egenteke nengo tebanga intu twakoreta mangano bochori ono kubwatera nabarai bali bande bachore tu tubwatera ne Ekambuni yobonchereria bw'ikinyanya ya Twiga nigo yanyara kwa kegosanigwa kogosaganigwa emambia ya rero nabakagerwa aboncherera kurwa echiro ya daraja 2 nigo batigerwa chingoma chindindi abo ase ebinto bitamanyika intirigo libyanyara kwa bigosaligwa nabo igo koirwa amalieta nenkuru kwa cheni mura matara igonde omusenior assistant county commissioner Kisii township mambi ya lero ase division yaito ntobwate depot ya Twiga Foods company ekonie bintu huna chindagira soda chichuis ne bintu binde na chinyanya ibitunguru fresh fruits abantu mbarua ase chiro ya daraja abande bakora ibiasara n'abande batamanyikana teki bakora bajicha barwania abakora emirimo abo barange abakora emirimo 70 be company mono ekibali kubuna bagoteba nkelinga mbatageti e company ya Twiga oni chinyanya
ikiagera bakoni guri ligya kubwa liechiro bono nabana okumono mambia keto konyora abantu bakurutara chambiri bagacha koboringa kibe kora bagacha konzi nyanyaga kero monte yen Kenya ntobwato uru yokoni kende yose munora tagicha ntoni nya sore ntoni amaru ekento bwato gusubura ndonsi ya Kenya turi bono kera abantu bakurukuru isiko nande baja gosaria ebintu yani facility ekocha korenta okoimuka kwa abana babo asense emeyeiga eserikali etware gosaba iga kaki onyare gotebanga onyare korenta omoremba asense asense emeyeiga erinde tunyare konyora na intu abana baitu banyare konyora chigasi nande kera tukurigi chigasi twachikurigi isiko twaseri gukuruoro nande twamanya kwira na gochanga pado nande yekubekunga ntotageti mutondari magenderero magega y'ichisukuru kwigorwa n'abayigo aborokia n'aborokirwa kwirana erinde kwegendereria ase amasomo abo nigo litkuria lero twatarera esukuru ya sekondari ya Nyaikuru imeyaki tutu masaba ase twakwana mase ya mono mukonyi bu mwalimu omonene n'abayigo omo director w'ichisemi kurengana nimero bili banyare kwa bakobeka erinde kwegendereria chisemi chabo ase enchera ya bene. Nkoro ku Geoffrey Matiawe, Deputy Principal Nyaikuru Secondary School. Twegoliteri tukuri Aramisi. Wanafunzi abange mbachite. Oikera bona ga wanafunzi anga 90% waikire sukuru na bake bali bataracha ntobaganyite magenderera tagocha. Nkoro kwa Seras Ajimo, Director of Studies Nyaikuru Secondary School. Tamwe more specifically yare koira 10 weeks already elections ya sariji wiki sato emini yaitere 8.2 to endera to kora emikakati joko make sure ngato ikire emini iyo abana ba form 4 ngo bakwenda extra miles ti weekend abari ngo basomi bari ko batora matema awa kurwa chinsemo nandi to maki nandi ko to advisory asoko yarigani konyora mini yeto abo bagosira obomo bwa Azimio la Umoja nigo bagendete guchinga isiko y'ekigambero gya Milimani maega ya abarayikorwa ase ekiamekyo kobeka ekina abusi w'ekigambero nigo bali no kwegena bunamba chikonyara kwa bakwenyorera obwene chinga kibaganyete abanachi ekina banyara kwa bakona cha ekinekyo. Chinga kiechio omoraibe kiamagia ODM Raila Odinga nigo aikabusi bw'ekigambero asanyara kwa bagakobeka ekina kubatekana na machibu anyara kwa bakagosoka yekirugo ky'oborayi bwense gukwana nabo bakumusira niganyara kwa bagakwerera okwegena kwaye ngambale no bwene nabo igo mbabwate oborori bwisaine kubatekana nekinekyo nabo igo mbachikwenyorera obobwi chinga kiechio boigo nigakwanira abanyata kwa bakoretwa ase ensi ya Kenya elinde gochigwaka chikura ase aerera buna ekyombegete netoba chorine chimbebe IEBC ngenyati kwa bagia kwene kibuna obwa kichikura bwanyare kwa bogo korekana ase nchira iyo bwene nabo igo obwasiuku. Inawezekana na itawezekana. Tulisema tangu mwanzo ours is victory deferred but it is coming home. Tumepeleka kesi mahakamani. Ni kesi yenye ushahidi wa hali ya juu. Kama senior counsel nawaambia ile kesi tuko nayo ni yenye nguvu kabisa. Sasa kwa vile iko kwa koti tutangojea uamuzi, lakini ni muhimu wananchi wajue ni nini tunasema. Tunasema ile ilifanyika ni uhalifu wa hali ya juu, criminal enterprise. Chebukati willfully akafungua servers akapatia watu wa deputy president of an outgoing regime, wakaingia huko
wakafanya zile numbers wanataka. Kiecho Kalonzo Musyoka nigo airaneri mbiamono gochi ase Raila Odinga na boigo mokonyo ye Martha Karua kubatekana no gutine na bokongo ase okoene kibuna banyere kwa bakurwanirira oboene bwabo bosi magega yobochori obonene gokorekana kurende gokwana na bamenyi bensemeyo nigo banyere kwa bagote bambare no kwege na buna obobwe mbainyorere yale ambayo Mungu ametupatia kama nchi ya Kenya. Nataka ni mshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kusimama wima, na dada yangu Martha Karua ambaye ni senior counsel ameangalia hiyo case mpaka akaweka sahihi. Basi msiwe na wasiwasi, mwishowe tuwe tayari kabisa, na tusiogope yeyote ila tu Mwenyezi Mungu. Mimi Buffalo Soldier niko tayari. Wangapi wako tayari? Singa kiecho nigo Kalonzo Musyoka abamochi ababisaba IBC kubwatekana no gotakora obochori bwabo ase enchira endonge korende nigo ainekeri abakenya buna bachikonyara kwa bakoene kibanyara kwa bakonyora obwene na boigo obwasyoku korende nigo abakanya ababisagose abamenyikorwa ase ense ya iskoyense ya Kenya goteswana ni na mangana a Kenya na boigo gotiga abakenya kogendera na mangana ale asense Kenya. I want to talk. I want to address the foreign missions and embassies accredited to this wonderful nation. We see that most of you were observers, but some of you were weak to tweet even before the results were known. Some of you took sides. One of them told me watu wako wametupa viti juu ya kichwa changu. We want them to remain neutral. Kenya is for Kenyans. Kenya is for Kenyans. We shall never compromise our national sovereignty for a song or whatever. So let them wait now. Let them wait. Those who are quick to celebrate. Ababisa kurwase kiumbegete tabachari ne chimbebe IEBC nigo batigire okungustana na kwabo naboigo aseri tukolyare robatwara egeikaro kubwatekana buna obochori bwanyate kwabo gokorekana naboigo kubeka emerobelio ase chi county chichitanyate kwa chigokora obochori na kibara chikwene kibuna obochori obwanyare kwabo gokorekana ase nchera yobwasiuku naboigo oboene. Omunyakirogo bw'ekiombe gya IEBC Wafula Chebukati bonaniga sokiri na boigo gokwana na barwanereri ao batanyate kwa bakoeneki bose ase obochori batanyate kwa bogokorekana korwa ase county ya Mombasa na boigo county ya Kakamega gokwana na bariki bamangana nigo abayenekeri buna banyara kwa bakubeka emerobeli ebwenete asokoeneki buna weekend obochori obungo korekana abuli kolende nigagani abaritani officer korwa ase chi county chi ibere twara egeikaro na bwigo kweroberia naki obochori obora chikonyara kwa bogo korekana inyoro obochori obunigo bora chikokorekana chitariki emerongo ebere na kianda omutinyo gatano na gatatu mwaka oyoiga. Today we made candidates for the various elective areas where we postponed the elections. These elections were supposed to be held on the 9th of August. That's gubernatorial candidates from Mombasa County, Kakamega County, and 4 members of National Assembly, constituency candidates from West Pokot, 2 West Pokot, Rongai and Kitui Rural, and some MCA positions, all totaling up to 8. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The
Commission has already prepared. The ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. And the returning officers have also attended the meeting. They'll be preparing the staff who will participate in those elections. We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stop for 48 hours before the election date on Monday 29th. The Commission will also be reaching out to the Minister of Education to avail the schools in those areas for voting on that particular day. And so generally the issues that are affecting all the candidates have been discussed and resolved. Abarai b'ekikanisa ao nigo besokire nabo igo kugania abakenya kogendera kweneki omulembe chingaki kyonsi ase bo igo bali gukwana abaliki bamang'ana nigo bagania bali banyateko bakubu ase obochori obonene kobwati ogotaisanika nabo igo koika busibi ekigambero ase baganiri gukobwatiri chiko libwenete ilinde koenyorera obwene bwabo. Tuseme ya kwamba kama kanisa tunafurahia kwa sababu tulikuwa tumeomba na Mungu ametupatia kiongozi ambaye ndiye alikuwa candidate wetu wa kanisa. Na William Ruto, yeye ni kiongozi sasa amechaguliwa, basi tumuombee na pia tuombee nchi yetu ya Kenya iwe na amani. Ningeomba kwa sababu kila wakati wa uchaguzi tunakuwa na shida nyingi sana wakati huo, biashara na nini, na bado hatujalikava kutoka COVID. Niseme ya kwamba ingewezekana basi anaweza akatulia sasa. Hiyo kesi hatuitaki, maana tunataka kuendelea mbele na kiongozi ambaye tumemchagua. Kwa sababu serikali yetu ya Kenya ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta ilikubali kuwa serikali ya kidemokrasia. Na demokrasia ni kutumia utaratibu ule umewekwa na katiba yetu kipande kwa kingine ndio tuweze kupata tamati ya maendeleo ya eneo. Kwa hivyo mimi washukuru wote wale walisimama na chama cha UDA, chama ambacho kiongozi wake au nahodha wa merikebu ya UDA ni William Samoei Ruto. Biake gima omwanchi omulie korasa robati ori nigo naikire omwele wa mang'ana maya ase ebire biga kuri nengo sabato basagosika to basakonyegera enda kubwatia emerobere inde kubwatia imeya Ndizi TV inyora as chinsemo cha Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na bago chinsemo cha YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke maga ichikamera sokweni kibuna ebicha na boigo eliogiria gwikira sole asinchira iyabene nere omosae James tonya kwato kubwatira nere Joshua Auta asichinsemo chibyorokerelia na ncheriane Frida Kerubo kukuganilia obuligerelia obia.